Tuzan zong caan ṭha kan zaangfah tu Bawipa min thangṭhat si ko seh. A rak chuakmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan dihlak ten ṭhun hau sih. Tuzan ah Bawipa thangṭhat dingin Pathian bia i hrawm dingin mi vialte minung Bawipa bia ruangah tuzan ah Bawipa mithmai nan kawl ruangah hi tluk in a tlai cang nain minung tampi kan hmuh hna caah Bawipa a min ka thangṭhat. Bawipa cungah kai lawm. Hika ah Khrih ah unau vialte Pathian nih a dawtmi fanu fapa vialte hna Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Keimah zong kai lawm. Hi vialte minung nan rak chuah dingmi hi kai ruahchan hrimhrim lo. A tam bik hi zakhat kan tling te hnga maw ti kha ka rak ruahmi a si. A ruang cu zan a tlai cang caah. Asinain tuzan ka rak luh i ka lau tuk i aw Bawipa hi tluk hi maw na fale hna nih hin zeitluk in dah an thinlung in nangmah hi an i ṭam hal timi hi ka pa na ka hmuhter caah Bawipa na cungah kai lawm tuk ti zong kha Bawipa sinah ka thinlung chungin lawmhnak ka rak chim i Bawipa cung han kai lawm taktak. A si ahcun Cathiang kan kau ko hna lai. Cathiang kan kau hna lai. Luka thawngṭha dal 11. Luka thawngṭha dal 11 caang kua in caang hra kha ka rel lai. Luka thawngṭha dal 11 caang kua in caang hra. Cucaah hihi kan chimh hna, hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu hunpiak nan si lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih an hmuh lai, a kingmi paoh cu innkhar kha hunpiak an si lai. Nannih hringtu pa hna lakah nan fale nih nga an in hal hna ah rul a pemi nan um hnga maw? Arti an in hal hna ah tah tlangngaikuang nan pe hna hnga maw? Hi tluk i nan ṭhalo ko nahin nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i ummi nan Pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai. Hi tluk in nan ṭhalo ko nahin nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i ummi nan Pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai tiah ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka dawtmi hna tuzan ah keimah thawk in a rak rami vialte si u si live in thawngṭha a ngaimi vialte kan si ah kan dihlak tein kan herh dihmi cu Thiang Thlarau hi a si. Hallelujah. Thiang Thlarau lo in zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Tuzan caan ah kan nunnak ah kan dihlak in kan herhmi vialte cu Thiang Thlarau hi a si. Thiang Thlarau lawnglawng hi na herhmi dihlak cu si. Thiang Thlarau lawnglawng hi na herhmi dihlak cu si. Cucaah cun ka dawtmi hna, Bawipa sin i lungthin dihlak in thla kan cam tikah hin thlarau lei in a phi a um zungzal ko timi te hi tuzan ah hngalhter kan duh hna. Lungthin dihlak in Bawipa sin i thla kan cam tikah hin thlarau lei ah hin a phi a um zungzal ko. Caan tampi ah cun Bawipa sin i thla kan cam tikah hin Bawipa lehnak hi taksa lei in kan zoh lengmang tikah kan hmu tawn lo a caan ah cun. Taksa lei in a phi hmuh ding kha kan i ruahchan tawn sinain Bawipa nih cun taksa lei si lo thlarau lei in a rak kan leh tawn. Cu tikah cun Bawipa nih hin ka thlacamnak a ka let rua lo tiah minung tampi cu kan rak ruah tawn asinain a ka let rua lo ti na rak ruah lio ah khan Bawipa nih cu a rak in leh diam cang. Hallelujah. A rak in leh dan tu kha Nangmah nih nei ruahchan dan a rak si lo kho men. Minung cu taksa lawng te hi kan i ruah tawn caah hin thla kan cam i Bawipa sinin kan halmi hi Bawipa nih a rak kan leh ko. Asinain nei ruahchanmi kha taksa thil lengmang a si caah khan Bawipa nih le taksa thil thlarau lei in khan pek hmasa lengmang kha a rak in duh ca tu ah khan a rak si timi kha tuzan zongah ka dawtmi hna nan sinah thazaang pek kan duh hna. Lungthin dihlak in thla kan cam tikah hin Bawipa nih hin a phi pek lo in lehnak lo in zeitik hmanh ah hin a kan kaltak bal lo. Kan Pathian cu zaangfahnak khatmi Pathian si i a ṭha tukmi Bawipa a si caah hin kan thlacamnak hi a kan leh peng ko, leh lo in a kan kaltak bal lo ti kha chim ka duh. Lungthin tak tein thlacamnak ah hin Bawipa nih a leh lomi a um bal lo. Cucaah cun ka dawtmi hna, Pathian nih hin a fale hna cu lam hmuhsak ta loin zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lo ti kha philh hna hlah usih ti kha tuzan zongah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cun Cathiang ṭhiamṭhiam kan hmuhmi cu Pathian bia hi a ti, kan ca a ṭhathnemnak a um tiah a ti rih. A pahnihnak ah ci ahcun Timote cakuat pahnihnak dal thum kha van kau ta hmanh usih. Timote cakuat pahnihnak Timote cakuat pahnihnak dal thum caang 16 in caang 17 kha rel usih. Timote cakuat pahnihnak dal thum caang 16 caang 17. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cucaah cun Pathian rianṭuantu a simi cu zeizong zeizong ah tlamtling a si awk le thil ṭha phunzakip tuah khawh awkah thil thluamtling tein a ngeimi a si awk a si. Ka nolh ṭhan lai. Timote cakuat pahnihnak dal thum caang 16. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhathnemmi a si tiah a ti. Hika ah hin Cathiang cu ti Pathian nih a dihlak in thaw a chuah hnawhmi a si tiah a ti i cucaah cun ka dawtmi hna, Pathian bia a theitu kan sinak ah hin Pathian bia hi kan hna in theih lawng hi a rak za lo. Pathian bia cu kan hna in theih lawng hi a rak za lo ti kha philh hna hlah usih. Hi a Pathian bia chungah kan nun khawh nakhnga ding ahcun kan thinlung hna in kan theih a hau. Ninah minung tampi nih hin Pathian bia hi an ngeih ko. Pathian bia ngeih ah an ra lengmang ko natein zei ruangah dah cu Pathian bia an theihmi ning in an nun khawh tawn lo ti si ahcun cu Pathian bia kha an thinlung hna in an rak ngai lo. Hi an taksa hna lawng in an ngeih caah khan an theih lengmang ko natein cu an theihmi bia ning in an nung kho lo. Atu zan caan ah na theihmi bia ning in na nun khawh nakhnga ding ahcun Pathian bia chungah a tak in na nun khawh nakhnga ding ahcun Pathian bia hi na thinlung hna in na ngeih lawnglawng ah hin Pathian bia chungah na nung kho la ti kha tuzan zongah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun cu kan thinlung hna in Pathian bia kan theih khawh nakhnga ding ahcun Thiang Thlarau bawmhnak kha kan herh tuk cang. Cucaah cun ka dawtmi hna, Pathian bia na ngaih lai zong ahhin Thiang Thlarau sawm hna usih ti kha tuzan ah Bawipa Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Na herhmi dihlak hi Thiang Thlarau a si. Pathian bia na ngeihnak ding zong ah Thiang Thlarau bawmhnak na herh. Thiang Thlarau nih an bawmh lo ahcun hi na taksa hna lawng in na ngeih lai i hi kan taksa hna in kan ngeih ahcun hi biakinn in na chuah ahcun tuzan i atu na theihmi hi taksa hna lawng in na ngeih ahcun a dih ko lai. Asinain thlarau hna in na ngeih ahcun na thinlung dihlak in na ngeih ahcun cu bia ning in cun a nung khomi si kha an bawmh lai. Cucaah Pathian bia kan ngeihnak ding zong ahhin Thiang Thlarau bawmhnak kan herh tuk hringhran ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah atu na ṭhut pah bu in khan Thiang Thlarau rak ka bawm. Na bia hi ka hngalh khawh nakhnga rak ka bawm ti kha na ṭhut pah bu tein Thiang Thlarau bawmh rak hal ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Keimah zong atu ka dir bu in nan sin in thawngṭha biatak ka chim bu in bawmh ka hal peng. Thiang Thlarau atu ka dir bu hin Thiang Thlarau rak ka bawmh. Bawipa, nangmah lawnglawng nih hin an thinlung fiang lak in piang lak in na bia hi na hngalhter khawh hna caah Thiang Thlarau rak ka bawmh. Na fanu hmurka hi nangmah nih tuzan ah hin rak i hman ṭhan, rak i hlan ṭhan ti kha atu nan sin in thawngṭha ka chim cuahmah bu hin ka thinlung in cun Thiang Thlarau kha bawmhnak ka hal peng. Cucaah cun nang zong na ngeih bu tein khan Thiang Thlarau bawmhnak rak hal ve ti kha tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Tuzan ah Thiang Thlarau bawmhnak hal buin a ngaimi na si ahcun ka chim khawh leng tiang hmanh in Thiang Thlarau nih khan fiannak hngalhnak nganpi an pek lai i zeitinti Cathiang nih biatak cu na hngalh lai i biatak nih an luatter lai tiah ti. Biatak cu na hngalh lai i biatak nih an luatter lai ti. Tuzan ah hin Pathian biatak Thiang Thlarau nih an hngalhternak thawngin na luat kho. Thiang Thlarau nih a biatak an hngalhternak thawngin na ṭhutnak hmun ah damnak na hmu kho. Thiang Thlarau nih a biatak an hngalhternak thawngin na nunnak ah ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak na hmu kho. Cucaah cun atu thawngṭha bia na ngaih buin Thiang Thlarau bawmh hal bu tein rak ngai law ti kha tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. A hramthok i Baibal kan kaumi ah khan kan kir ṭhan lai. Luka thawngṭha dal 11 ah khan kan kir ṭhan hna lai. Luka thawngṭha dal 11 caang kua ka van relmi kha cucu cucaah hihi kan chimh hna ti hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu hunpiak nan si lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih cun an hmuh lai. A kingmi paoh cu innkhar kha hunpiak an si lai tiah a ti. Ka dawtmi hna, zeitluk biakamnak ṭha dah a si. Bawipa nih bia a kan kamhmi hi zeitluk biakamnak ṭha dah a si. Hal u law pek nan si lai ti bak cu mu. Nan hal ah cu kan pek bak hna lai ti a kan ti. Biakamnak a si mu. Kha. Hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu hun piak nan si lai ti. Dawtmi hna, mi nih bia kan kamh lomi khi zeitindah kan hal ngam hna lai? Nain bia a kan kamh bakmi cu kan hal tikah khin kan ning a zah awk si maw? Mi nih thil pakhat khat bia an kamh tikah mah hi kan pek lai, rak ka hal tiah in ti sehlaw na hal ah khin na ning a zak hnga maw? Zei ruang ah dah a zah lai lo? Bia an kamh caah ningzah ding um lo. Na mi nih bia an kamh bak lomi kha, thil pakhat khat an kamh bak lomi kha va hal law zeitik ah dah kan pek lai tiah bia kan kamh an ti ko lai cu. Si lo maw? Zeitik ah dah rak ka hal law kan pek lai tiah bia kan kamh bia kan kamh tiah an ti ko lai cu. Kha tahchunhnak ka van chim hmanh la mu. Biakamnak hi tluk biakamnak ṭha kan neihmi hi zei ruang dah Bawipa sinah kan hal lo timi te ka van chim tuah lai mu. A luan ciami kum hnih ah khan kan nupa in US ah Kansas khua ah Kansas City ah Khrihfabu nih revival program in kan nupa in a kan sawm i cuka cun kan va kal. I a donghnak lei ni ah khin zarhpini zing ah family pakhat nih innchungkhar pakhat nih an pastor te chungkhar le kanmah nupa kha raw e kan sawm i pastor nih khan hmunkhat te ah kan chungkhar he kan kalṭi hna lai tiah kan ti i pastor te innchungkhar he cu hmunkhat te ah khan kan ṭhu hna i rawl a kan rawl hrawm a kan sawmnak inn lei ah khan kan kal. Mah lio cu a fapa te nih khan pastor pa a fapa nih khan ka pa iPhone ka duh tuk ve rak ka cawk piak ve ti a pa ka heh tiah a hauh motor chungah cun la a pa nih khan timi cu high school na kai tikah kan cawk piak te la tiah a ti. La ka hngak kho ti lo eh tiah a ti. Nain a pa nih timi cu high school na kai tik lawng ah kan cawk piak la tiah a ti. I kei nih khan a pa a hauh lengmang mi kha ka theih tikah khan ka zaangfak tuk i hitihin ka ti. Asiahcun rian pakhat keimah nih kan pek lai i mah kan pekmi cu nawl na ngeih i na tuah bak a si ahcun keimah nih iPhone cu kan cawk piak lai tiah ka ti lo. Wow! Ka tuah bak lai, na ka fialmi ka tuah bak la a ti. Mah ahcun a kum kha ka van i chingchiah lo ngakchia si high school a kai rih lo ka timi cu a si ahcun Bible hi Genesis in Biathlam tiang na rel dih lai i iPhone kan cawkpiak lai. Cucu kan kamhmi siseh, nang na rian cu Genesis in Biathlam tiang hin na rel dih lai i mah kha ṭha tein note na ka lakpiak lai. Genesis cu dal khat in dal 50 tiang um i ni zeizah dah Genesis na rel ah na rauh. Cu hnu Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy na relmi vialte kha ṭha tein note na ka lakpiak dih lai i Biathlam tiang na rel lai i mah na rel dih bakin kei nih iPhone kan cawkpiak ve lai i na rel dih tikah rak ka chim te tiah ka ti. Mah tikah khan amah zong nih a ka timi cu ah yes ka tuah khawh tuk lai tiah khan a ka ti. Nain minung lei sinak cu ka zum tuk lo. Kan nupa in kan tlung ko i thla hnih hnuah a pa phone in Bible Genesis in Biathlam tiang a rak relmi vialte kha Genesis dal khat in dal 50 hi cu ni ah ka dih timi kha ṭha tein a rak ṭial dih i thla hnih ah a lim dih. Genesis in Biathlam tiang hi thla hnih ah cu mino pa te nih cun a lim dih i a rak ka kuat dih. A ka timi cu Siamah Mengku zeitik ah dah iPhone cu ka ngah cang lai? Ka rel dih cang kha tiah a ka ti. Bia ka kammi kha biakamnak ka tuahmi kha a rak ka hal cang. Ka van zoh i a rel la ti bak kha kai ruah lo. Asinain a van rel dih i a timi cu kha keimah lei kap in cun ka rian kha ka tuah dih cang. Zeitik ah dah iPhone cu ka ngah lai tiah ka ti. Mah khan ka dawt kha ka dawt ka ti hawi te. Zaangfahnak tan iPhone cu na cawkpiak kho hnga maw tiah ka ti. Ah, na kap ahcun cawkpiak hau cu ka ti. Na kamh ahcun ka dawt cawkpiak hau cu ti. Zei bantuk dah na kamh tiah tiah a sang bikmi kan cawkpiak la tiah ka ti. Mah lio ahcun a luan ciami kum hnih ah khan a si ko rua ka ti kum thum a si kum hnih. Oh atu cu 2025 si cang kum thum si cang lai cu mu atu kum in cun mah lio cun iPhone 12 kha a sang cem si mah lio dollar 1000 a si. iPhone 12 kha a sang cem si i mah kha dollar 1000 si i mah cucu Apple dawr ah mu iPhone dawr ah khan kan va kal i a sang cemmi cu kan va cawk i kan va kuat an inn ah khan a va phan i a rak phoh i video a rak i zei i a rak kan kuat ṭhan i zeidah ka chim duh ti si ahcun mah kha zei ruang ah dah a ka hal ngam zei ruang ah dah a pa phone in ca a rak ka kuat i iPhone kha a rak ka hal ngam ti a si ahcun a ruang a um zei ruangah keimah nih biakamnak ka pek keimah nih kan tuahpiak lai Genesis in Biathlam tiang na rel dih ahcun rak ka chim mah bak in cun iPhone lakah a sang bikmi kha kan cawkpiak lai tiah bia ka kam bia ka kammi te kha a rak ka halmi te cu ka si ko kei ka rian cu ka biakam tlinter kha si. Minung hmanh nih hin bia kan kamhmi hna cu kan tuah kan tlinter. Pathian chinchin lih a chim kho lomi Pathian, zumh awk a tlak tukmi Pathian chinchin nih cun bia a kan kamhmi hi pakhat te hmanh a kan deuh sual lo. Hallelujah. Bawipa cu a biakam tlinternak ah zumh awk a tlak tukmi Pathian a si ti kha philh hna hlah usih. Cucaah zeitluk in dah ka dawtmi hna biakamnak ṭha kan ngeih. Hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu hun piak nan si lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih an hmuh lai i a kingmi paoh cu innka ka hun piak an si lai tiah a ti. Cucaah cun ka dawtmi hna hi tluk in biakamnak ṭha hi pek kan si. Cucaah cun tuzan thawk in ngol loin hal cang hna usih. Ngol loin cum cang hna usih innka kha. Ngol loin, ngol loin, ngol loin zeitik hmanh i ngol hna hlah usih. Hallelujah. Ai ngolmi Khrihfa si hna hlah usih. I ngol hlah, ka dawtmi hna i ngol hlah. I ngol hrimhrim hlah. Lungthin dihlak in thlacamnak Bawipa nih a leh. Na thlacamnak leh hi Bawipa ai lawmhnak a si. Na thlacamnak leh hrimhrim hi Bawipa ai lawmhnak a si. Bawipa nih kan thlacamnak a kan ngeihpiak man hi thluachuah a si cang. Dawtmi hna, Pathian cu thlacam lettu Pathian a si. Ka au u law kan leh hna lai a ti. Thlacam lettu Pathian a si. Cucaah cun na thlacammi vialte hi an vaivuan lo. An vaivuan lo. Na thlacammi vialte hi pakhat hmanh an vaivuan lo. A caan a zat tikah cun a let 30, a let 60, a let 100 in na zun te lai. Cucaah cun zei ruang dah ka dawtmi hna nan i ngol? Zei ruang ah dah thlacam nan i ngol? Zei ruang ah dah thla nan cammi kha thlacam huam loin nan si a vang? I ngol hlah. Bawipa nih an leh ko. An lehmi tu kha nangmah nih na ti dan theng a si lo caah a si ko. Sihmanhsehlaw kanmah nang kan pa nih kan ca a ṭha deuhmi a hngalh. Hallelujah. Cucaah cun tuzan han ka dawtmi hna, i ngol hna hlah usih. Ngol loin thla cam ko hna usih. Ngol loin kan pai hal ko hna usih. Ngol loin au ko hna usih ti hi tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Ngol loin kawl ko hna usih. Ngol loin king ko hna usih. Zeitin ti? Hi tluk in a ti, nan ṭhalo ko nain ti, Bawipa nih cun miṭha a kan ti bak lo hi mu. Hi tluk in nan ṭhalo ko nain a ti, nanmah hmanh nih ti, nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung ummi nan pa nih cun amah kha ti zei a halmi ti Thiang Thlarau kha ti a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai ti. Tuzan ah ka dawtmi hna kannih cu kan i pelh cu te. Kan halmi kan i pelh cu te. Thiang Thlarau hal lo pei a herh huaha lomi kan hal tuk cu. Dawtmi hna a hal a herh bikmi Thiang Thlarau hal pei na philh cu. A herh bikmi na nunnak ah na herh bikmi Thiang Thlarau hal pei na philh cu. Thiang Thlarau na ngeih lo ahcun bek thong a man nei bei zongah nei lawm kho la lo. Na di a riam kho la lo. Thiang Thlarau na ngeih lo ahcun zeitluk in angki man fak thil man fa fak nei hruk zongah na di a riam kho hlei la lo. Thiang Thlarau na ngeih lo ahcun zeitluk in tangka na ngeih zongah na nunnak he lawmhnak tling na hmu la lo. Thiang Thlarau he cun tangka kan ngeih lo zongah kan i lawm kho. Kan di a riam kho. Vawlei cungah Thiang Thlarau a ngeimi hi ai lawm bikmi kan si. Hallelujah. Thiang Thlarau a ngeimi hi vawlei cung lakah ai lawm bikmi kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Voikhat cu atu i US ah Emmanuel Prayer House thlacamnak tlang i kan i pumpeknak ah hin kan pastor nu hi South Korea si i amah nih a rak ka chimh. A rak ka chimhmi cu amah cu mah lio ahcun va a rak ngei lo. Va a rak ngei i nau a rak pawi lio ah hin a va nih nungak dang a rak duhtak i a rak mak. A va nih i ṭhen u si kan duh ti lo tiah a rak ti lio ah ka pastor nu nih hin kei cu Pathian fa ka si i nu le va ṭhen cu ka duh lo zaangfahnak tein kan pa rak ka ṭhen duh hlah nangmah he ṭhen cu ka duh lo tiah a rak nawl. Asinain an pa nih kan duh ti lo tiah a rak ti a rak kal tak. A rak kal tak i nau a pawi lio ah an pa nih a rak kal tak. Cu hnu ah nau cu a van ngeih i nau a ngeih hnu ah khan a nu sinah a um i mah ahcun a pa nih khan mah ka pastor nu cu a pa nih khan a thih tak ve hna. A nu kha nuhmei a si i ka pastor nu zong cu a va nih nupi dang a ngeih takmi a kal takmi si caah khan nuhmei hong si ve. A fapa kha ngakṭah bantuk si cang ka ti lai cu mu. Mah cucu atu US ah khin thlacamnak tang ah khin anmah pathum te lawng khi zingchiar te an i pum, zanchiar te an i pum, chun ah Bible an rel, thla an cam i an i lawm tuk, an i lawm tuk. An i lawm tuk. Mah lio caan ah khan state dang in mega church i pastor a ṭuanmi hna nupa kha fakpi in lungretheihnak an rak ngei. Lungretheihnak an rak ngei i mah an lungretheihnak kha a rak fah tuk caah khan thlacamnak hmun an rak kawl i mah atu i kan umnak thlacamnak ah hin an rak kal. An rak kal i mah pastor te nupa nih cun atu i ka pastor nu le a nu le a fapa an pathum na an pathum tein lunglawm taktak in Bawipa an thangṭhat khawhmi le Bawipa sinah lunglawm taktak in thla an cam khawhmi kha an va hmuh hna tikah khan an khuaruahhar tuk hringhran. Lamah an pastor nih a timi cu kei cu a ti mi a thong ka member an si ti kan member hi a thong thong in an si ti ka inn zong a ṭha tuk ti mu kai hrukmi thil puan le ka din eimi ka motor zong an ṭha tuk na ne atu hi ka lungre a thei tuk a ti nang hi nuhmei na si a ti zeihmanh na ngei lo a ti na fapa hi le pa a nei lomi bantuk si cang ti ngakṭah bantuk si ti na nu nih le na pa nih thih tak cang i nuhmei bantuk a si ti ya mah tluk hin nan i lawmh khawh tiah a ti zeiruang dah mah tluk hin nan i lawmh khawh tiah khan a ti a ka ti e tiah ti ka pastor nu nih timi cu Bawipa kan sinah um Thiang Thlarau kan sinah um Thiang Thlarau kan nei cucaah cun zeitik hmanh ah lungretheih kan nei bal lo zeitik hmanh ah lawmh lo kan nei bal lo tiah ka leh tiah ti a ka timi cu nanmah dirhmun hmanh hi tluk in nan i lawmh a si ahcun keimah cu ai lawm tukmi ai lawm tuk dingmi ka si tiah a ka leh i mah kan nun a kan hmuh bakin mah pastor te nupa hna zong kha luatnak an hmu i lungretheihnak luatnak an hmu i lawmhnak an nei i cun inn ah an tlung tiah a rak ka chimh bal. Zeidah tuzan caan ah hin ka dawtmi hna chimh kan duh hna ti si ahcun kan nunnak ah hin kan herh bikmi hi Thiang Thlarau a si caah Bawipa sin i kan hal dingmi zong hi Thiang Thlarau hi a si ti kha tuzan zongah hika i a rak rami vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun Bawipa sinah Thiang Thlarau hal hna u si ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Ni minung tampi hi a caan ahcun thla kan cam ko na tein Bawipa sin in lehnak kan van hmuh colh lo tikah khin lungdonghnak te khi a rak ra. Lungdonghnak te khi a rak ra. Cun zeidah a rak ra chih ti si ahcun thatsiatnak te a rak ra. Thla kan van cam i Bawipa sinin lehnak kan van hmuh colh lo tik ah khin zeidah a rak ra? Lunghrinhnak te rak ra. Thla ka cammi hi Bawipa nih a ka theihpiak taktak hnga maw ti bantuk lunghrinhnak te kan nei. Cu hnuah cun thla kan thla kan cammi Bawipa nih a kan leh colh lo tik ah khin thatchiatnak te kan nei. Cu hnuah cun kan kan thlacamnak Bawipa nih a kan leh colh lo tik ah khin ṭihnak te kan nei. Ṭihnak te kan nei. I zeidah a cang ti si ahcun cu nih cun minung tampi cu kan zumhnak ah a pialter khawh. Zeidah ka chim duh? Oh, ka thlacammi hi Bawipa nih a ka let lo keimah thlacamnak te hna cu Bawipa nih a ka theihpiak lo tiin lungdong in kan um i thla kan cam duh ti lo. Micheu tampi cu thlacam an ngol lengmang. Zei ruang dah thlacam nan ngol tiah bia ka hal hna ah khin mah tluk sau in thla ka cam cang ko nain Bawipa sinin lehnak atu tiang ka hmu hlei lo tiah minung tampi nih an ka ti tawn i thlacam kha an rak ngol lengmang. Asinain tuzan ah hin chim ka duhmi cu mah bantuk thla na cam i Bawipa sinin lehnak na hmuh rih lo hmanh ah khan an leh tiang kha thla na cam ding a si ti kha tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi cu si. Ngol lo in ngol lo in Bawipa sinah khan thla kan cam dingmi a si. Bawipa cu thlacam a lettu Pathian si caah nangmah caan ah si loin amah caan ah hin Bawipa nih na thlacamnak hi an leh bak ko lai timi hi tuzan zong thazaang pek kan duhmi hna cu si. Atu kha ka rak rat lai tiah khan kan unu nih ca a rak ka kuat. Mah cucu zeidah a si ti si ahcun an i umnak hi kum riat a si cang kan unu le kha mu. An i umnak hi an pa hi an i umnak hi kum riat a si cang i nau voikhat te Malay an rak um lio hin nau voikhat te an rak i rawk. Mah nu cun nau kha voikhat te an cuang ṭhan i an i rawk ṭhan i an i umnak kum riat chung han nau voi hnih an i rawk cang. Nau kha an pawi kho ti lo. Mah ahcun atu thlacamnak tlang ah khan a rak ra i raw ul in thla a rak cam. Raw ul in thla a rak cam i a ka timi cu ya me siama mengku Bawipa sinah hin fa hi ka hal lengmang ko thla hi ka cam lengmang ko na tin zei ruang ah Bawipa nih hin atu tiang tiang fa hi a ka pek veng ha lo ka lung hi a dong pah ko cang Bawipa nih hin fa hi pek a ka tim ti rua lo ti a ka ti thla rak ka cam piak ve a ka ti i eh ti a ka ti thla ka cam piak thla ka cam piak i ka timi cu na herh bikmi hi fa a si hmasa lo na herh bikmi hi Thiang Thlarau a si Bawipa sinah hin Thiang Thlarau hal Bawipa sinah hin Thiang Thlarau hal law Cu na halmi Thiang Thlarau tu nih khan fa an pek lai ka ti. Na hal hmasa dingmi cu fa hmanh si lo. Na hal hmasa dingmi hi Thiang Thlarau a si. Bawipa sin Thiang Thlarau hal hmasa. Cu hnuah cun Bawipa nih cun fa zong kha an pek ṭhiamṭhiam ko lai tiah ka ti. Cucaah cun Bawipa sinah fak pin thla cam tiah thazaang ka pe. Cu hnuah thla ka cam piak i Bawipa nih Baibal cacang kha a ka pek i Samuel pakhat dal khatnak chung kha ka ṭial piak i ka timi cu Bawipa nih fapa an pek a si ahcun a min ah Samuel na sak lai tiah ka ti i ka ṭial piak. Ka ṭial piak i a tlung. A tlung i a tlun le cangka zong khan nau kha a cuang ṭhiamṭhiam lo. A tlun i kum khat hnu ah Bawipa nih naute a pek. Naute a pek i ca a rak ka kuat i siama mengku good news chim kan duh thawngṭha chim kan duh hi phone rak tlai zok a ka ti phone kha a rak ka chawnh i ka rak tlai thiam ti lo ka tlaih i aw Bawipa nih kan thlacamnak kha a kan leh cang atu kan pa hi kan umnak kum riat hnuah Bawipa nih tu fa a kan pek tiah rak ka ti Bawipa sinah lawmhnak kan chim cu hnuah cun Ca a rak ka kuat ṭhan i atu hi sekhan ah kan va kal i naute cu doctor te nih pa te a si ti an ti. Ca na rak ka ṭial piakmi ah khan pa te a si ahcun Samuel na sak lai tiah na rak ka ti caah a min cu Samuel a si lai tiah atu Malaysia ka rak i thawh lai tiah hin ca a rak ka kuat. Kha Pathian cu thlacam a lettu Pathian si. Ka dawtmi hna, Bawipa nih hin Ka unu kha a thlacamnak kha a rak leh ko. A leh ko nain zeitindah a rak leh hmasa? Taksa thil kha a rak pe hmasa lo. Taksa lei in a thlacamnak kha a rak let hmasa lo. Thlarau lei tu in a thlacamnak kha a rak leh hmasami tu kha a rak si. Cu hnuah taksa thil cu mit in hmuh khawhmi ah khan thlacam lehnak kha kan hmuh ṭhiamṭhiam ko cu si lo maw? Cucaah cu a taktak ahcun Bawipa sinah hin a Thiang Thlarau kha a hal hmasami si hna u si ti kha tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu Thiang Thlarau lawnglawng hi na herhmi a si. Thiang Thlarau hi na herhmi cu a si ko ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kha a pakhatnak ah Bawipa Jesuh Khrih nih kan thlacam a fehnak ding caah hin thazaang a kan pek. Zeiruangah? Zeicahtiah Pathian cu kan hal tikah hin Bawipa cu ai lawm. Bawipa cu kan kawl tikah hin Bawipa cu ai lawm. Bawipa cu kan kingh tikah hin Bawipa cu ai lawm. Bawipa nih hin a sin i thla a cammi cu a kan dawt. Hallelujah. Bawipa nih a sin i thla cammi cu a kan dawt bak ko. Bawipa nih cun thla a cammi a dawt hna rak ka zul u. Bawipa nih cun amah sinin thla a cammi kha a dawt hna. Bawipa nih cun thla a cammi kha a dawt hna. Hallelujah. Bawipa cu zeitik ah dah ai lawmh? A sin i thla kan cam tik Bawipa cu ai lawm. Bawipa cu na hal tik ai lawm, na kawl tik ai lawm, na kingh tik ai lawm. Micheu cu thil kan hal hna tikah an i lawm lo. Si lo maw? Tangka kan hal hna tikah khan an i lawm maw? Lawm hlah. An thil duh tukmi lebang cu kan hal hna tikah an ing te a puang. A kan pe siang bak lo. Sinain Bawipa cu minung a si lo. Kan hal tikah ai lawm. Cu Pathian dawh tu zan i kan thangṭhatmi Pathian i si cu hallelujah. Bawipa cu na hal tikah ai lawm. Na king tikah ai lawm. Atu khi thlacamnak tlang ah kan um cu mu. A caan ahcun kanmah nupa te um te khi kan duh caan um cu mu. Kanmah nupa te lawng khi inn chungah biaruah kan duh caan khi um i kutka khi ka hrenh tawn cu an rak lut chuak tuk tikah khan kan nupa te khin bia kan i ruah tawn i coffee hna kan ding ṭi tawn i bia kan i ruah ve tawn cu mu bilung duh khi kan i ruah ve tawn cu mah i bia kan van i ruah lio ah khin an van lut sia vel ma cu kan herh an ti sia ma ming kum ma cu kan herh tiah an ti lengmang tikah khan an hauh siat um ka ti voi khat cu innka ka hren cu innka ka hren kutka kha an khing i ka ing puang ko Zeitlum i innka hi an king lengmang hnga ka ti. Kai theihter bak lo. An va kir. Ka dawt nih khan a phone in khan CCTV in a zoh le e an kir ko khi a ka ti. Va kir ko hna seh. Bia kan i ruah din rak ra ṭhan te hna seh ka ti. An va kir i chu hnu ah khan an rak ra ṭhiamṭhiam i chu hnu ah khan cun innka kha kan hrenh ti lo. U innka kha kan on cang. Mah khan cu an hong lut kho. Mah Bible ka rel ah khin hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu hun piak nan si lai ti. Oh, Bawipa cu Bawipa cu a ṭhat khawh ning hi. Innka kan king tikah minung cu a caan ah cu kan innka te hna an king tuk cu kan si vang cu mu. Bawipa cu innka kan king tikah ai lawm. Kan hal tikah ai lawm. Kan kawl tikah ai lawm. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A caan ah an ka kawl ah kai thup. An ka kawl ah kai thup. Ka dawt ka ti la hawi ti siama meng ka um bon ti cu um lo tiah na ti hna la ka ti. Din ka duh ka ti. Din ka duh. A caan ah cun kai thup. Ka dawtmi hna. A caan ah cun kai thup. An ka kawl tikah kai thup. Kan innka an kingh tikah a caan ah cu kai theihter tawn lo. An ka hal tikah a caan ah cu ka pe hna lo. Bawipa cu cu bantuk cun a si lo. Kan Pathian cu kan hal tikah i lawm, kan kawl tikah i lawm, kan kingh tikah i lawm. Cu Pathian cu tuzaan i kan fuhmi Pathian si. Na kawl tikah Bawipa hi ai lawm tuk. Na hal tikah Bawipa ai lawm tuk. Na ningzak hlah. Pathian kawl hi na ningzak hlah. Bawipa hal hi na ningzak hlah. Hal, kawl, king, na ningzak hlah. Bawipa ai lawm tuk. Kan kawl tikah Bawipa ai lawm tuk. A kawlmi hna sinah Bawipa cu ai lang. Lungthin dihlak in nan ka kawlmi hna nan ka hmuh lai ti hallelujah. Nan lungthin dihlak in nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai ti. Nan lungthin dihlak in nan ka auh tikah kan leh hna lai ti a ti. Nan lungthin dihlak thla nan cam tikah kan leh hna lai. Nan nih nih nan lungthin dihlak in nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nan lungthin dihlak in innka nan kingh tikah kan onh hna lai tiah kan ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa cu kan auh tikah ai lawm, kan hal tikah ai lawm, kan kawl tikah ai lawm, kan kingh tikah ai lawm. Cucaah cun tuzan rami hna na ningzak hrimhrim hlah. Na ningzak hlah. Au, hal, kawl, king, ngol nai sai hlah. Pek na si hlan lo chung hal peng. Na ningzak hlah. Tuahpiak na si hlan lo chung na nunnak ah a si kho lomi kha siter khawhpiak na si hlan lo chung Bawipa kha ṭah hnawh. Bawipa kha au. Bawipa ka caah a si khawh hlan lo tiang hi kan auh la ti. Ziah na ngol? Ziah nai ngol ka dawtmi hna? Zei nih dah an ngolter? Minung tampi cu kan cam kan halmi taksa thil lengmang si. Cucu kan hmuh colh lo tikah kan zumhnak hmanh kha kan thlau deng tawn. Cu he pehtlai in ka chim lai. Zeidah si ti si ahcun kanmah Emmanuel Prayer House thlacamnak ah hin LA in California in family pakhat Tuluk Chinese family an rak ra. An fapa hi insomnia zawtnak in a zaw i sizung tampi sinah an kalpi i a dam kho lo. Cucaah cun an family ning bak in thlacamnak tlang an rak ra i thlen hnih chung bak thlacamnak tlang ah thla an cam ko na tein an thlacam thla an cam deuhdeuh thla an cam deuhdeuh an fapa hi a zual deuhdeuh mi lo a zual deuhdeuh mi lo a zual deuhdeuh mi lo anmah cu Buddhist in a rak i thlengmi an rak si. Buddhist in Khrihfa an i thlennak kha kum hra lawng a si rih. Buddhist in Khrihfa an i thlennak kha kum hra lawng si rih. Ma cu tikah cun annih nih an ruahnak ah cun Emmanuel Prayer House ah kan va kal lai i thla kan va cam lai i Bawipa na kan leh lai i kan fapa hi a dam lai tiah an rak ruah. Thla an cam deuhdeuh, a zual deuhdeuh, a zual deuhdeuh, a zual deuhdeuh. Zeitluk in dah a zual ti si ahcun mah thlacamnak tlang an rak phakpi lo ahcun an fapa hi restroom ah ingta amah te a e kho. An um deuhdeuh, an um deuhdeuh, a donghnak cu motor cung tiang a ek ek. Mah tikah cun zeitindah ti cang an pa nih khan timi cu ah ka zumhnak hi kei let ṭhan hau lai ti. Ziah Buddhist in Khrihfa ah kai ṭhial i atu hi Khrihfa ka cannak kum hra si i Bawipa Jesuh nih ka fapa a damter khawh ṭung lo ti. Bawipa Jesuh nih ka fapa a damter khawh lo caah hin Buddhist ah ka kir ṭhan lai tiah a thinlung tein a ruah cang. Nain a nupi nih cun na duh le na kir zongah kei cu ka kir ti lai lo tiah ti. Ka fapa hi a dam pek, dam lo pek ah ka chuah tak cangmi biaknak ah cun ka kir kho ti la lo tiah ti. Ka kir kho ti la lo ti. A nupi nu nih a duh tukmi hla cu I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Ka kir lai lo, ka kir lai lo. Jesuh hnu zul in kei ka kal cang lai. Jesuh hnu zul in kei ka kal cang lai. Jesuh hnu zul in kei ka kal cang lai. Ka kir lai lo, ka kir lai lo. Timi hla kha ai sak i an pa nih ka kir lai ti i bia ruah lio khan an nu cu a khup ai bil i a kut a thlir thluahmah ko. Ka kir lai lo ti an pa kha a ka in khan ka kir lai lo ti kha a chim ngam lo i a khup ai bil i hla tu khan an pa kha le hla tu khan ka kir lai lo ka kir lai lo te. Ka dawtmi hna an fa cu a dam lo asinain ka chim lai mu asinain ka chim lai mu thlen hnih chung Bawipa sinah an fapa damnak ding ca thla an cam lo nain Bawipa nih an thlacamnak a leh hna. Hallelujah. Zei an thlacamnak lehnak cu Bawipa he an i pehtlaihnak kha a rak ṭhawng chinchin. A rak ṭhawng chinchin. An zumhnak kha a rak ṭhang. Chikkhat te kha an pa kha taksa lei in thlacam lehnak kha a rak zoh tuk ruangah khan a mit in khan a fapa a dam a dam lo timi lawng te a rak zoh ruangah khan chikkhat te kha lungawṭawmnak thlichia te mu ṭihnak te thinphannak thlichia te kha a va thinlung ah khan chikkhat te a rak lut sual i si. A thaizing ah cun an pa lila kha service kan neih lio ah tette ka khang kho maw tiah ti i datte na khang kho ko tiah kan ti. A hmai ah rak chuak a timi cu ka kir ti lai lo tiah a ti. Ka fapa hi a dam zong dam lo zongah zeitik hmanh ah Buddhist ah ka kir ti lai lo ti. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A timi cu ka rak hngalh lomi um e ti. Bawipa nih a rak kan leh ko ti. A ruang cu zumhnak ka nei cang ti. Hallelujah! Ka fa hi a dam zong dam lo zongah Jesuh cu damtertu si ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka fapa a dam zong dam lo zongah Jesuh Khrih cu damtertu si. Hallelujah! Tuzan ah na dam zong dam lo zong Jesuh cu damtertu si. Na luat zong luat lo zong Jesuh cu luattertu Pathian si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a duhmi kha a damter ko hna lai. Bawipa nih a duhmi kha luatter ko hna lai. Bawipa nih a duhmi kha thihnak thawhter ṭhan ko hna lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a duhmi kha tuah ko seh. A phu tuk lo maw? A phu tuk lo maw? An pa nih cun a thlacam lehnak kha taksa in a rak i ruahchan. Bawipa nih thlarau lei in a rak leh hna. Caan tampi ahcun thla kan cammi hi Bawipa nih taksa le let loin thlarau lei in a rak kan leh hmasa lengmang. Dawtmi hna, thlacamnak cu Pathian he kan i pehtlaihnak tawhfung taktak si cu. Thlacamnak cu Pathian he kan i pehtlaihnak tawhfung taktak si. Pa le fa bantukin Pathian he kan i pehtlaihnak sersiamnak ding caah hin thlacamnak hi a rak biapi taktakmi pakhat a si. Pa le fa pehtlaihnak bantukin Pathian nih kan i pehtlaihnak ah hin thlacamnak hi a rak biapi tuk hringhranmi kha si. Cucaah cun zei bantuk kan ton hmanh ah Bawipa Jesuh nih cun thlacamnak ah mu thlacamnak ah fek tein kan um dingmi kha Bawipa nih cun thazaang a kan pek peng. Zei bantuk dirhmun na um zongah Bawipa Jesuh nih cun kan thinlung hi thlacamnak chungah fek tein a um peng nak hnga ding caah khan Bawipa Jesuh nih cun thazaang a kan pek peng ti kha chim ka duhmi si. Zeicahtiah thlacamnak cu zumhnak a langhnak a si. Mu thla kan cammi nih hin Bawipa sin in thla kan cammi nih hin Bawipa sinah zumhnak kan ngei rih ko ti kha a langhter cu. Thla na cam ti lo ahcun Bawipa sinah ruahchannak na ngei ti lo, zumhnak na ngei ti lo caah thla na cam huam ti lo cu. Minung tampi cu an zumhnak a rawh ruangah thla an cam ti lo. Asinain atu an thla na cam rih a si ahcun cun thla na cam rih mi nih khan zeidah a langhter ti si cu ka dawtmi hna Bawipa cungah zumhnak na ngei rih ko ti khi dawh a langhter cu. Kha Kalati dal thum cang ruknak kha van kau hmanh usih. Ka dawtmi hna, Kalati dal thum cang ruknak. Kalati dal thum cang ruknak. Kalati dal thum cang ruknak ka rel lai. Kalati dal thum Sorry, cang 20 le cang ruk tu ka rel lai mu. Galati dal thum cang 20 le cang ruk. Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zeitinti zumhnak thawngin a si. Ka nolh ṭhan lai. Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si tiah a ti. Pathian fa zumhnak a ngeimi na si ahcun ka dawtmi hna thlacam ngol hlah. Bawipa sinin kawl kha ngol hlah. Bawipa sin hal kha ngol hlah. Bawipa sinin kingh kha ngol hlah usih. Sihmanhsehlaw ka dawtmi hna tuzan ah hin kan i ralrin dingmi um cucu zeidah a si? Zumhnak in thla kan cam hnu ah khan a phichuak kha zoh colh hna hlah usih. A caan ah cun thla kan cam i thla kan van cam dih bak ah khin Bawipa nih a ka let ma let lo timi ah khan kan buai. Mu Bawipa nih a ka let ma let lo timi zoh ah khan kan buai. Mu a taktak ahcun na thlacammi kha Bawipa nih a ka let maw let lo tiah khan buai hlah. A biapimi cu thlacamnak thawngin Pathian he nei pehtlaihmi tu kha pehtlaihnak na sermi tu kha zoh deuh ko. Ka nolh ṭhan lai mu. Thla na cammi kha Bawipa nih a ka let ma let lo timi kha zoh hlah. Zei ruangah Bawipa nih cu nangmah caan ah si loin amah caan ah an leh te lai. Cucaah cun thlacamnak nih zeidah a chuahpi ti si ahcun Bawipa he pehtlaihnak tu kha Bawipa he pehtlaihnak tu kha a chuahpi. Khakha a sunglawi deuhmi si. Thlacam lehnak hmanh in a sunglawi deuhmi cu Bawipa hawikomhmi na simi kha Bawipa he ai pehtlai pengmi na simi kha ka dawtmi hna a mak tukmi si a mak tukmi si. Bawipa he pehtlaihnak na ngeih ahcun Bawipa nih an chawnhmi aw khi fiang tein na theih khawh peng lai. Thla na cam deuhdeuh lai. Bawipa nih an chawnhnak aw khi na fiang deuhdeuh lai, na fiang deuhdeuh lai. Khakha pei thluachuah nganpi si cang cu. Salomo. Atu zong si ko cu te. A luan ciami caan ah thla ka rak cam i ka dawtmi hna Bawipa lehnak ka rak theih ṭung lo. Ni 40 chung zong thla ka rak cam ko cu. Bawipa lehnak ka rak theih ṭung lo nan ka ngol lo. Ka ngol lo. Zan khuadei zong thla ka rak cam. Zan khuadei thla ka cam. A thai zan zan khuadei thla ka cam ṭhan. A thai zan zan khuadei thla ka cam ṭhan. Zuri ka ro, zuri ka lo. Zan thum chung pehtlai in zan khuadei, zan khuadei, zan khuadei, zan thum chung dei lakin thla ka cam i an ni li nak cu zuri ka lo. Cucaah ka van i fiam hi cu aw Hannah kha zeitluk in dah thla a rak cam lai timi kai fiang. A ruang cu tlangbawi Eli hmanh nih khan zuri nu i rel ding lak tiang thla a rak cam. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih cu Hannah thlacamnak cu a leh bak ko cu ka dawtmi hna. Mah lio caan hmanh ah khan ka thlacammi lehnak kha ka rak i fiang huaha lo. Asinain atu ahcun Bawipa nih hin khuaruahhar in thla ka cam ah hin Bawipa sin fiang lak fiang lak in Bawipa nih a ka zaangfah. Ka nu nu pakhat nih thla a ka camter i mah tlangval hi Bawipa nih a ka pek dingmi va si maw thla hong ka campiak a ka ti. A ka timi cu Bawipa nih cu a ka pekmi va a si bak ti hi ka zumh a ka ti. Thla kan campiak la a si lo tiah tin na cohlang lai maw ka ti. A a ka pekmi si ko la ti. Ka zumh tuk mi cu a ka ti. O na zumh tuk a ṭha ko. Ka cam lai i Bawipa lehnak he na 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 ruahmi kha ai khah lo na cohlang lai maw tiah ka ti. A ka timi cu ka cohlan bak lai rak ka campiak a ka ti. E ka ti. Ka campiak. Ka campiak i kha ka van kun i Bawipa sinah khubil ka van kun i thla ka van cam Bawipa mi hi a va ding si maw ka ti Bawipa nih a si lo a ka ti a si lo a ka ti amah ka fanu cu ka fa a caah ka chiah piakmi a va ding a um cang a ka ti zei bantuk dah si lai zeitin dah na fanu hi bia ka chim lai tiah ka ti i Bawipa na ka timi cu a va ding cu ka rian ṭuantu pastor a si lai a ka ti ah kai lawm tuk i ka chimh ka hman nan i thlak ṭimi cu a si lo a ka ti Bawipa nih a va ding cu pastor si lai a ka ti ka ti siangah mengku a ka ti hoi te atu i hman tlak kan pekmi hi pastor dawh si cu a ka ti nan ka timi cu ah amah hi cu Bawipa nih si lo a dang pastor si ko la ka ti hi na cohlang lai maw tiah ka ti a ka timi cu Bawipa sinah thla ka rak cam ee ti. Bawipa, na fanu hi thlacam ka fial lai i na fanu hmangin na ka lehmi paoh hi ka cohlan lai tiah bia ka kam cang caah khan ka cohlan bak ko lai tiah ka ti. A ṭha tuk cohlang ko tiah ka ti. Atu thlacamnak tlang ah na um lio si maw a ka ti. Ka um lio si ko ka ti. Si cun ni sarih chung rawh ul thlacam in ka rak ra la a ka ti. Rak ra ko tiah ka ti. Ni sarih chung rawh ul thlacam rak ra. An i linak ma si an i thumnak ul ah khin state dang pakhat in saya pakhat thlacamnak tlang rawh ul thlacam ah a rak ra ve. Mah lo cun thlacam cahnak form te khi kan neih lio si i ka va kal i ka va ka va pek i siapa nih cun thlacam a cah pastor si thlacam a cah i a thlacam cah mi bak ah khan nupi caah ti a cah ka van rel colh i siapa ka ti hawi te nungak na ngei maw ka ti ngei hlah a ti battak te maw ka ti aw a ti Na ngei bak lo maw tiah ka ti. Na ngei bak lo maw ka ti ah khan cu a siarem ti lo i siama mingku a ka ti te ka uar mi neng ka uar lo a ka ti. A ka uar mi khi ka uar ve hna lo i atu tiang ka ngei kho lo a ka ti. Ah, okay, season thla kan i cam piak la mu tiah ka ti e ti. Mah khan an i hmu. An van i hmu i An i thei veve lo. Zingka kha service a dih in kan thlacamnak tla ah khin biakinn kan saknak ding mi ah khin kan i hel. Mah kan i hel lio ahcun kan hmai ah khin kan nupa hmai ah khin an i hel ve. Mah an i hel cuahmah lio ahcun ka thinlung chungah Bawipa nih bia a ka ruah. Bawipa nih bia a ka ruahmi cu ka fa a ka ti. Anmah pahnih khi nuva cu an si te lai a ka ti. Anmah pahnih khi nuva an si te lai. Mah nu ca i ka sin i thla na rak cam lio ah a va ding cu pastor a si lai tiah ka rak in timi kha amah hi a si tiah a ka ti. Mah ah khan ka lau tuk i ka dawt kha ka chim. Ka dawt nih khan ah ka dawt keimah na ka chimh cu a ṭha tuk si nain aho sinah hmanh chim rih hlah mu tiah a ka ti. Eh ka ti ve ka chim rih lo. Mah khan ni thum a hong rawh ah khan mah kan nau nu cu a rak ka ton. Siama mangku a ka ti te biachim ding kan nei a ka ti. Biachim ding kan nei ti zei ka ti. Mah pastor pa nih khan tuzan le a doko Bawipa nih a ka pekmi nupi na si a ka ti ko cu ti. Zeitin na le ka ti aw ka ti ti. I ruahnak caan zong um lo a ka ti. I ruahnak caan zong um lo. Na si a ka ti aw ka ti ko a ti. Siapa zong nupi cah san saupi thla rak cam. Bawipa nih a chawnh. Va kal law Emmanuel Prayer House ah va kal law maka cun na nupi ding na hmuh lai tiah Bawipa nih a chawnh i a rak rami si. A rak ra i an i tong. Atu cu an i um cang i fate zong Bawipa nih a pek hna, fapa te pek hna i maka malay ka rak i thawh lai ṭhiamṭhiam ah hin si naute an nei i nau hmanthlak te kha an rak ka kuat i Bawipa sinah lawmhnak rak kan chim piak tiah an rak ka kuat. Kha zeidah ka dawtmi hna chim ka duh. Caan saupi Bawipa hmaiah ka rak kun, Bawipa hmai ka kawl i mah lio ah hin Bawipa nih a rak ka lehnak hi ka rak hmu lem lo. Asinain khakha ka buai lo. Ka thlacam a ka leh le leh lo ah khin ka buai lo. Kai lawmhnak cu amah Khrih he a hmai ah hawikomhnak ka neihmi ah khin kai lawmhnak si cang. Ka thlacam a ka leh le leh lomi ah khin ka buai lo. Asinain atu kai fianmi cu taksa lei ah a rak ka let lo na tein thlarau lei ah khan Bawipa nih a rak ka leh. Thlarau lei in Bawipa nih a rak ka leh i atu cu Bawipa na ka zaangfah i Bawipa nih a ka chawnhnak ah fiang tein fiang tein fiang tein fiang tein direct direct tein tliang tein khan Bawipa nih khan a aw kha a ka theihter lengmang ti kha chimh kan duhmi hna cu si. Cucaah cun ka dawtmi hna a taktak le a ngaingai tiah cun thla kan cammi hi Pathian he kan i pehtlaihnak a sertu khi a si. Bawipa he pehtlaihnak a sertu khi si caah khin a biapi taktakmi a si. Mu a biapi thlacam timi cu kan duhmi hal te hna khi a si lem lo. Thlacam timi cu amah Khrih he pehtlaihnak ser bak khi a si timi te kha tuzaan ah fiang ngai tein nan sinah chim kan duhmi hna cu si ti kha tuzaan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun ka dawtmi hna kan hngalh dingmi cu Pathian nih cun na ca i a ṭha lomi cu an pe bal la lo cu. Zeitluk na hal zongah Bawipa nih cun na ca a ṭha lomi cu an pe bal la lo. Mu na ca a ṭha bikmi kha an pek ko lai. Na ca a ṭha lomi zeitik hmanh Bawipa nih an pe bal la lo. Na ca a ṭha bikmi kha an pek ko lai. Peter cakuat pakhatnak kau rih hna usih. Peter cakuat pakhatnak dal nga. Peter cakuat pakhatnak dal nga. Caang sarihnak ka rel lai. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang sarihnak. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang sarih. Amah nih an zohkhenh hna caah ti nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u tiah ti. Hika hin Pathian sinah kan thilrit kan lungretheihnak vialte kha Bawipa cungah kan bungh dingah hika hin Pathian bia nih a kan forh timi kha chim ka duh. Zeicahtiah amah cu a ṭha i zaangfahnak in a khatmi Pathian a si. Cucaah cun ka dawtmi hna, Satan rap ah tla sual hlah usih. Bawipa nih a ka daw lo, Bawipa nih kei cu a ka philh, Bawipa nih ka zawt a ka ruat lo ti lungput hrimhrim ngei hna hlah usih. Hallelujah. Mi cheu cu Bawipa nih a ka daw lo ti an hmang. Bawipa nih a ka philh ti an hmang. Kan hnu ah te kan chim ko hna la mu nai nua roi zongah tette ka khan cu nuva an rak ra thlacamnak tlang ah nuva an rak ra i raw ul in thla an cam i an thlacam a dih in khan kanmah kan umnak nupa khan tiah khan sampiu ka chumh piak hna i sampiu an ei sampiu an ei i an pa nih khan siawa mengku a ka ti biaruah awk na ṭha mu a ka ti ka ṭha ko ka ti kan chim hmanh hlah mu a ka ti aw ka ti Bawipa sinah hin te Bawipa ka ti nupi ṭha te na ka pek lai ti ah hin Bawipa sinah hin nupi ṭha te ka hal peng te Bawipa nupi ṭha te na ka pek la tiah ka ti bak i te Bawipa nih atu kan nu bak hi a ka pek i ti Bawipa chiat mana ka ser ka ti ti ya nupi ṭha te kan hal ṭung zeiruang mah bantuk a zai tukmi nupi hi na ka pek zeiruang mah tluk nupi phunzai nupi phunzai zeiruang dah na ka pe Bawipa chiat mana ka ser ka ti te an nu cu ṭhu ko sampion nei cu mu ni sarih ro ul an i lim bak khi si ni sarih ro ul an i lim bak ah khin si Kei kha a sir ah ka ṭhu kan an nu ṭhu kan an pa ṭhu i an pa nih cun biaruah awk na ṭha maw caan na ngei maw biaruah kan duh tuk ti cu mu kan duh ko ka ngah ko ka ti amah nih a ka timi cu kei khi ti Bawipa sin nupi ṭha te zong ka hal caah khin nungak khi nungak le ka le lo a ka ti mu nungak le ka le bak lo ti atu kan nu hi ka nungak a pakhatnak bak si ka nupi bak si ti Bawipa nih hin mah tluk fel te ka um ve mi hi cu ka thlacamnak a ka leh bak lai ka ti i nupi cu a van ka pek ciammam i ka lung chung bang thla ka cam i Bawipa atu chiat man a ka serh cang ziron hei tluk in nupi ṭha kan hal hi nupi phunzai a tluk ciar mi nupi hi na ka pek ka ti te an nu cu a hmai zong ka zoh ngam ti lo an nu nih hei thawh i na caah ka ṭha tuk ti hallelujah na caah ka ṭha tuk kan pa ka daw a ti mah cu an nu a nupi cu a lungfak lai i Bawipa chiat na ka serh mah bantuk nupi a zaimi hi na ka pek tiah ka ti tiah a ti lio ah khan an nu cu pakhat khat si cang lai ti bak ka ruah cu nemam cu sampiu hang te van dim pah bu khan ka do ka caah hin na ṭha tuk i na ca hin ka ṭha tuk ti a van pi mi cu Bawipa nih na thlacamnak an leh a ti. Ka daw, Bawipa nih na thlacamnak an leh. Na ca a ṭha bikmi nupi an pek ti. Zia a ka pek a ti. Zeitin dah na ti khawh hei ti cumpa nih khan phun zai hlah ning law tlang hin na ka zuh duh ṭung la lo ti. Ka zai tuk le na ka kalpi lo cun na ka kalpi lo cun tiah he te kan zai hnawh pe na ka zulh i atu nangmah hi Bawipa nei tong hi ti. A rua ti a si bak ti. A ṭha tuk, a ṭha tuk, a ṭha tuk. Bawipa nih nupi ṭha hal i a ca nupi ṭha a pek. Zei ruangah anih kha a khong tukmi si. Holh ṭung lo i a khong tukmi si. A khong tukmi si caah khan maka ka nau nu kha mu Nikhat ah hin thlacamnak tlang kal ding hi a voi voi tam tuk hi ka chimh hmanh ah ai theihter duh lo ti. Cu tluk cu a khong a ka ti. Ka ngol ve bak lo a ka ti. Ka ngol ve bak lo i a donghnak ah cun kan kalpi lo cu zeitik hmanh a ngol ding phun na si ti lo le hongh tlang ah cu kan kaipi la ti a van kaipi mi si. Kha ngol lo in ka daw thlacamnak tlang ah va kai u si ti inn zong ah cam khawh si ko a ti ka dawt kai hau ko ti nangmah lawng va kai ko ti ka dawt nu le va kan si pumkhat kan si nangmah lawng cu ka si kho lo ti a ti lengmang a ti lengmang i a si vang tuk cang a si cun kai u si kan kai lo cun zeitik hmanh a ngol ding si lo hi ti an rak phan an rak phan i ro ulh man kha ai tim huaha lo nih cu kan nu ka van zul ti phun khin um kan nu ka van zul ti phun khin um nan an nu ulh i amah ei khal a sia rem ṭung lo ulh lolo ve ko ning ti an ulh ṭi ka dawtmi hna amah a ṭhawng deuh a van i bat tak ciammam i Bawipa nih a ton bak kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A donghnak ah cun zeitin ti Bawipa nih thluachuah a ka pek i ti Bawipa chiat na ka ser hi tluk nupi phunzai na ka pek ka timi hi Bawipa nih hin nupi ṭha bak ka rak halmi a rak ka pek ko ti. Cucaah cun dawtmi hna Bawipa nih a ṭha lomi a kan pe lo. Bawipa nih a kan pekmi hi a ṭha tuk. A kan pekmi hi a ṭha tuk, a ṭha tuk ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Caan tampi ahcun thla kan cam deuhdeuh i thil hi ai sukkhakmi a lo deuhdeuh. Khi lio caan ti ah khin Satan nih hin bia a kan ruah lengmang tawn. Khi bantuk lio caan ti ah khin Satan nih biaruah a kan duh tuk. Zoh hi thla na cam deuhdeuh. Na dirhmun a chia deuhdeuh hi. Zoh hi thla na cam deuhdeuh nain na hlawh a tlin naisai ṭung lo. Pathian nih an dawt naisai ṭung lo. Bawipa nih na zawn an ruah naisai ṭung lo ti bantukin Satan nih khan kha bantuk lio caan te ah khan a kan tukforh lengmang ve ti kha philh hna hlah usih ti kha tuzan zongah hngalhter kan duhmi hna cu si. Asinain mah bantuk Satan aw kha ngai hrimhrim hlah usih. Bawipa nih cu an dawt tuk. A nunnak pek tiang an dawt. Cucaah cun ka dawtmi hna, na ca i a ṭhalomi cu an pe hrimhrim lo. Na ca i a ṭha bikmi ka an pek ee. Ka upa nih kha a rak theihthiam lo caah Bawipa chiatman na ka ser, hi bantuk nupi phunzai hi na ka pek a ti i a taktak ahcun Bawipa nih a ca a ṭha tukmi nupi kha a rak pek timi te kha tuzan zong thazaang pek kan duhmi hna cu si. Zei ruangah a nupi pei Bawipa nih a nupi hmang in pei amah he an i tonnak a si cu. Cu tluk in thluachuah ngan cu a um ti ṭung lo ka dawtmi hna. Kha zaangfahnak tein Luka 11 caang 33 kha van kau rih hmanh u si. Luka 11 nan mit ku cang maw? Okay. Si cun ka peh rih ko la mu. Luka 11 Luka 11 kha van kau ta rih u si. Luka 11 caang 33. Hi tluk in nan ṭhalo ko na hin nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i ummi nan Pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai tiah a ti. Dawtmi hna, Pathian nih hin kan caah a ṭha lomi cu a kan pe hrimhrim lai lo. A pahnihnak ah Baibal nih vancung na pa nih ti na halmi paoh kha an pek hrimhrim lai tiah bia an kamh maw? Ah, an kamh lo. Ka na halmi paohpaoh cu an pek hrimhrim lai tiah bia an kamh maw? Zei a halmi ti? Thiang Thlarau a halmi kha a pek hrimhrim hna lai ti. Nangmah na duhmi paoh kha hal law an pek lai ti maw? Ti hlah ma kha kan hal duhmi si. Dawtmi hna, nangmah na duhmi paoh kha hal law Baibal nih an pek lai ti maw? Ti hlah, ti hlah kan chim hna la maw? A caan ahcun thla kan cam tikah hin kanmah taksa duhnak tlin dingah thlacammi kan hmang. Bawipa duhnak loin kanmah duhnak tlinternak ding thla kan cam i mah bantuk thlacamnak kha Bawipa nih a tlinter lai tiah nan ruat maw? Nan ruat maw? Ruat hlah. Pakhat kan chimh hna la mu. Thlacamnak tlang ah khin kan upa pakhat a rak ra i amah cu a fanu a duh. A hrin bakmi a fanu kha a duh. A duh i ihpi dingah khan a lem soi lengmang nain a lem soi kho lo. Cu tikah khan an nu nih a hitihin cun kan innchungkhar hi ai ṭhek dih cang lai, a rawk dih lai tiah phone rak ka chawnh. Phone a rak ka chawnh i khah cucu kan si caah thla rak campiak tuah. Kan pa thla rak campiak tuah a ka ti. Thla ka campiak i Bawipa nih hi sualnak in a luat khawhnak dingah cun ni 40 zan 40 rawl in thla a cam a herh a ka ti. Ni 40 zan 40 rawl in thla a cam a herh. Sual ngaihchihnak he thla a cam a hau tiah ti i ka chimh an nu kha Bawipa nih nan pa cu ni 40 le zan 40 chung rawl thlacam dingah Bawipa nih a duhpiak tiah ka ti i a rak ra an pa cu a rak ra i an pa nih a ka timi cu ni 30 le ni thum a si ah khan Bawipa nih a ton. Bawipa nih a ton i chu nitlak hi a mitthli hi a hul kho lo. A sual ai ngaichihnak mitthli hi a hul kho lo. Zeitindah ka hrinmi ka fanu kha ka rak duh khawh ti? Zeitindah ka hrinmi ka fanu kha ihpi duhnak thinlung hna ka rak ngeih kha ka rak lemsoimi kha a ti i amah le mah kha ai fih. Amah le mah cungah khan mu i fihnak a nei a sualnak kha ai hmu i khi ai lawng vang ka ti lai cu Bawipa se fak pin sual ngaihchihnak kha a van nei. Mah ah khan a rak ra i bia a rak ka ruahmi cu zeitindah thla ka rak cam tiah cun ti zeitindah thla ka rak cam a luan ciami caan ah hi thlacamnak tlang ka rat hlan ah hin ti ka i lai ah hin doko siam ah mengku thla ka cam i Bawipa ka fanu hi ka duh tuk Cucaah cun ka fanu hi hong ka pe ti bak ah Bawipa sin thla ka cam ti. Cu thlacamnak cu Bawipa nih a lat lai tiah nan ruat maw? Thangpin nan ruat maw? Ruat hlah, ruat hlah. Cu thlacamnak cu Bawipa duhnak thlacamnak si maw? Si hlah, cucu amah a taksa duhnak tlinnak ding pei Bawipa halmi si ko cu. Cucaah cun ka dawtmi hna, atu nai kan halmi hna kha nan halmi poah an pe hna lai lo. Bawipa sinah nan halmi poah an pe hna lai lo. Na taksa duhnak na halmi cu an pe nai sai lai lo cu. Zei a halmi dah a pek hna lai ti? Thiang Thlarau a halmi cu pek an si lai ti. Hallelujah. Thiang Thlarau a halmi cu pek an si lai ti. Nan duhmi poah nan ka hal lai in kan pek hna lai ti bal lo. Bible nih nan duhmi paoh hong ka hal law kan pek hna lai ti bal lo. Thiang Thlarau a halmi cu pek an si lai tiah a ti. Cucaah ka dawtmi hna, Jesuh biakamnak cu Thiang Thlarau bak kha si. Thiang Thlarau kan pek hna lai ti bak kha Jesuh biakamnak bak cu si ko. Cucaah cun Thiang Thlarau ka hal hna u si ti kha tuzan zong kan sawm rih hna. Cucaah cun ka dawtmi hna, a si nih ahcun bia kan hal tuah hna lai. Bawipa nih bia kan kamh bakmi cu taksa thil kha a si hmasa lo. Thiang Thlarau bak kha a si ko caah khan zei ruang ah dah thla kan cam dih hnu ah hin taksa thil hmuh ding kha kan i ruahchan ne ti kha hal kan duhmi hna cu si. A si ni ahcun Bawipa nih bia a kan kamh bakmi cu kan pek bak hna lai a kan timi cu Thiang Thlarau si cu mu. A si ni ahcun zei ruang dah thla kan cam dih hnu ah hin taksa thil hmuh ding lawnglawng kha zei ruang dah kan i ruahchan ne? Thla kan cam dih hnu ah khan taksa thil hmuh ding kha i ruahchan hmasa loin thlarau thil hmuh ding tu kha ka dawtmi hna kan i ruahchan ding pe si cu. Cucaah cun tuzan thawk in kan i ruahchanmi kha thleng cang hna usih. Bawipa sin kan i ruahchanmi kha taksa thil i ruahchan ti loin Thiang Thlarau tu kha i ruahchan cang hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Johan Thawngṭha dal 14 26 kha van kau ta hna usih. Tuzan i ka chimmi thawngṭha hi ka dawtmi hna kan dihlak in kan herhmi si caah a dong tiang nan thinlung dihlak ngeih dingah Jesuh min sawm kan duh hna. Johan thawngṭha dal 14 caang 20 le caang ruk ka rel lai mu. Johan thawngṭha dal 14 caang 20 le caang ruk. Sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai. Sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai tiah a ti. Dawtmi hna, zeitluk in dah Thiang Thlarau hi kan herh. Cathiang kan rel i Thiang Thlarau nih a kan hrilhfiah ahcun zeitluk in dah lawmhnak in kan khah i Cathiang kan relmi hmanh kha kaltak kan siang ti lo. Thiang Thlarau hi kan rel ahcun asinain Thiang Thlarau tal lo Bible kan rel cun ngut thlorh ngut si ko. Sinain Thiang Thlarau hi kan rel ahcun kan ni thulh. Thiang Thlarau nih lawmhnak a kan pek lo patuk kan ni kei hna ca caan ah. Taklawng prophet a simi ka rel lio ah khan Bawipa nih hrilhfiahnak a ka pek cu mu. A caan ah ngui ngui thlang in ka ṭap Bible ka rel ah hin a caan he tiah kan ni. Ka chim duhmi cu mu zeidah a si? Thiang Thlarau sinin Cathiang kan rel tikah Thiang Thlarau kan rel tikah cun dawtmi hna Thiang Thlarau sinin lungfiannak pemhnak kha kan van ngeih tikah cun e a chim zia ka thiam lo. Tuzan ah ka hmurka nih a chim zia thiam lo, a chim zia thiam lo. Mu. Cucaah cun ka dawtmi hna Ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i ti kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai ti a mak tuk mu. Zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai ti mi pakhat hmanh nih zeitindah bia ka ruah ah a ṭhat lai, zeitindah ka chawnh ah a ṭhat lai timi tiang hmanh khin dawkaw Thiang Thlarau nih cun a kan cawnpiak cu. Cucaah cun kan nunnak ah hin Thiang Thlarau hi kan herh tuk hringhran. Dawtmi hna, Bawipa nih hin khamhnak, damnak, luatnak, hlawhtlinnak, zungzal nunnak, biakamnak kong cu Cathiang nih a kan chimh cang. Cun cu biakamnak hna kha a kan hngalh kan hngalhter ṭhan khawh nakhnga mu cu Bawipa nih bia a kan kamh cangmi a bia a kan pekmi kha ti Thiang Thlarau nih cun ti nan nunnak ah amah nih khan an hngalhter ṭhan hna lai tiah Baibal nih a ti. Cucaah hika ah Bawipa nih khamhnak, damnak, luatnak, biakamnak a kan pek cang. Hi biakamnak kha zeitinti nan nunnak ah Thiang Thlarau nih an hngalhter hna lai tiah a ti. Mu cucaah cun Baibal kan rel hrimhrim ahcun Thiang Thlarau hi kan rel a hau. Minung fimnak hngalh khawh a si lo caah Thiang Thlarau he kan rel a hau. Thla kan cam tik zongah Thiang Thlarau in a cammi kan si kha a biapi tuk ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun Pathian mi hna na hmu kho maw? Atu ka van chimmi tiang na hmu kho maw? Na nunnak ah na herh bikmi cu Thiang Thlarau a si. Lamkaltu dal khat caang riat rel u sih. Lamkaltu dal khat caang riat. Lamkaltu dal khat caang riat. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak nan khat lai i Jerusalem khua le Jude ram vialte le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. Caang linak kha ka rel ṭhan lai. Cun an sin i a um lio ah khan hi nawlbia hi a pek hna i Jerusalem khua hi chuahtak hlah u. Ka pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha hngak ko u ti. Zeitinti Jerusalem khua hi chuahtak hlah u. Ka pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha zeitinti hngak ko u tiah a ti hna. Le hika zawn ah hin ka dawtmi hna zeitluk ṭha biakamnak dah a si ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna kha khuaruahhar thil kha hngak u a ti hna lo. Khuaruahhar thil khuaruahhar thil kha hngak u ti hna lo. Miracle kha hngak u ti hna lo. Khuaruahhar thil kha hngak u tiah a fial hna lo ti kha kan hngalh. Zeidah hngak u ti hna? Thiang Thlarau kha hngak u tiah ti hna a mak tuk. Khuaruahhar thil ka tuah lai dingmi hngak u ti lo. Khuaruahhar thil ka tuah lai dingmi kha hngak u ti lo. Thiang Thlarau kha hngak u tiah ti. Zeidah ka chim duh ka dawtmi hna? Thiang Thlarau a rat hnu cu khuaruahharnak nih a zulh ko cu. Thiang Thlarau a rat hnu ahcun cu Thiang Thlarau cu zei nih dah a zulh? Khuaruahharnak nih zulh ko cu. Cucaah cun zultu pawl kha zeitin ti Bawipa nih khuaruahhar hngak u ti hna lo, Thiang Thlarau kha hngak u ti hna. Zultu hna cu Thiang Thlarau ṭhawn an khah tikah cun an kalnak kip ah khuaruahharnak a cang thluahmah ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! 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 Tuzan ah khuaruahhar thil hngak ti hlah. Thiang Thlarau hngak hna usih. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan khah cun kan kalnak kip ah khuaruahharnak nih a kan dawi ko la. Khuaruahharnak kawl hlah. Miracle kawl hlah, kawl hlah. Khuaruahharnak kawl hlah. Pathian hi khuaruahharnak si cang. Hallelujah. Pathian hi khuaruahharnak si cang. Thiang Thlarau hi khuaruahharnak si cang. Nena minung tampi cu khuaruahharnak kan kawl. Thiang Thlarau kan kawl ti lo. Khuaruahharnak lawng te khuaruahharnak lawng te kan kawl cang, kan kawl cang. Minung tampi khuaruahharnak lawng kan duh. Thiang Thlarau kan duh lo. Khuaruahharnak lawng kan duh, khuaruahharnak lawng kan duh. Dawtmi hna, Bawipa Jesuh nih a zultu khuaruahharnak hngak u ti ṭung hna lo. Thiang Thlarau hngak u ti ko hna cu ta. A zultu hna cu Thiang Thlarau ṭhawnnak an khah tikah Paul a puah hmanh kha zeidah a cang ka dawtmi hna van chim ta u. Paul a puah kha zeidah a cang? Kha lamkaltu kha van kau ta u, van kau ta u. Pathian nih voidang i a um tawn lomi khuaruahharnak kha Paul kut in a tuah. A pavuah le a hngawngngerh kha hmanh kha mizaw sin i an hei kalpi hna tikah an zawtnak kha a dam i an chungin khuachia kha a chuak. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih voidang i a um tawn lomi khuaruahharnak kha Paul kut in a tuah. A tuahtu cu ho thli si? Bawipa a si. Aho hmang in dah a tuah? Paul hmang in a tuah. Pathian nih voidang i a um tawn lomi khuaruahharnak kha Paul kut in a tuah. A pavuah le a hngawngrelh hna hmanh kha mizaw sin i an hei kalpi hna tikah an zawtnak kha an dam i an chungin khuachia kha a chuak tiah ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau in a khatmi Paul. Thiang Thlarau in a khatmi Paul cu a pavuah le a hngawngerh hmanh kha mizaw sin i an hei kalpi tikah mizaw hna nih damnak an hmuh i an chungin khuachia an chuak ti. Thiang Thlarau a khatmi Peter cu a dir i a thla pale in mizaw kha an van chiah hna i an dam a ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thla zong a campiak hna lo. A kal pah ah khan a thla pale hmanh ah khan mizaw kha an van chiah hna i an dam ko ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Dawtmi hna, na kawl dingmi hi Thiang Thlarau a si. Ngol loin na hal dingmi hi Bawipa sin na hal dingmi tangka si lo. Ngol loin na hal dingmi va si lo. Ngol lo na hal dingmi nupi si lo. Ngol lo na hal dingmi cu a Thiang Thlarau si. Dawtmi na Thiang Thlarau si. Kan ṭah hnawh dingmi Thiang Thlarau si. A tangka luklak te hna ṭap hna hlah usih. Vawlei cung thilri luklak te hna hin Bawipa sinah ṭap hna hlah usih. Pakhat nu nih dakaw siama te hoi inn cawk ka duh tuk mi te kha in ka cawk khan ka cal bak lo. Thla hong ka cam piak te ka lung chung ṭah cu hauh ṭung lo. Dawtmi hna, vawlei cung inn le lo te hna caah cun ṭah a hauh ṭung lo si lo maw? Zeidah na ṭah hnawhmi si? Bawipa hi zeidah na hal i na ṭah hnawhmi si? Thiang Thlarau a rat hnu ahcun khuaruahharnak nih Thiang Thlarau kha a zulh. Hmelchunhnak nih Thiang Thlarau kha a zulh. Cucaah kan sinah biakammi cu Thlarau thil hi a si. Cucaah cun zei ruang ah dah thla kan cam tikah taksa thil hi kan i ruahchan lengmang ko rih. Taksa thil hi kan i ruahchan lengmang ko rih. Thlarau thil tu kha kan i ruahchan ding a si. Minung tampi cu thluachuah hi tangka ah kan ruah lengmang. Thluachuah timi hi tangka kan ruah lengmang. Thluachuah hi a hram kan bunh dan hi tangka ah kan ruah lengmang. A si hrimhrim lo. Thluachuah cu Thiang Thlarau hi si. Thluachuah taktak cu a Thiang Thlarau tinco hi Bawipa thluachuah ngan bik cu a Thiang Thlarau tinco hi a si ti hi tuzan ah nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun ka dawtmi hna, thla kan van cam i Bawipa nih a kan ngaihpiak ti a langhtermi hmanh khi Thiang Thlarau umpinak hi a si cang. Thla na cam hnuah na dirhmun a ṭha deuh maw ṭha deuh lo timi cungah khan na zumhnak bunh hrimhrim hlah. Taksa in na thlacam lehmi le leh lomi ah khan zoh bak hna hlah usih ti kha tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Pathian nih cun kan thlacamnak hi tisa in hngalh khawh lomi lengah khan a kan leh timi kha tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Cu hnu ah ka dawtmi hna, Pathian nih hin a caan ah cun mu kan thlarau thazaang peknak caah khin hruhnak a lomi thil zong hi a kan tonter tawn. Thla kan cam ko na te khin kan nunnak ah hin mu fahnak te hna kan ton ve cu, harnak te hna kan ton ve cu, asana kha vialte kha kan ca an rak herh. Kan ca an rak ṭha tukmi si. Ka zong kha kan ni fian kha a biapi tuk mu. Ya thla ka cam ko nan thil hi a ṭhat hlei lo na ti men lai. Dawtmi hna, Bawipa nih cun thlarau lei ah a puitlingmi siseh ti kha an duh. Thlarau lei a ṭhawngmi siseh ti kha an duh. Thlarau lei ah mu a ngan a dammi siseh ti kha an duh tuk. Cucaah cun thlarau lei i na ṭhannak a si ahcun Bawipa nih hin zawt zong an senh ko. Thlarau lei na puitlinnak ding a si ahcun Bawipa nih har lengmang a nunter zong Bawipa nih cu an senh ko. Zeiruang amah nih an umpi ahcun zeidah na herhmi um ti? Si lo maw? Bawipa kan sin a um hnu ahcun zeihme kan herhmi um ti ka dawtmi hna. Zeiruang dah na lungre a theih? Tuzan ram in zeiruang dah nan lungre a theih? Bawipa ka sinah um ti na hngalh lo ruang a si ko cu. Zeiruang dah na thinphan? Bawipa ka sinah um ti na hngalh lo ruang na thinphang. Bawipa ka sinah um ti hi hngalh law na lungre thei la lo. Amah umpinak kan tincomi thluachuah ngan tuk si cang. Hallelujah. Amah umpinak kan tincomi thluachuahnak ngan tuk si cang ee. Dawtmi hna. Nihin ah hin zeidah na ton? Na nganfak maw? Atu zan ah hin na zaw maw? Na zawtnak damnak dingah thla na cam men lai. Asilo a dang na herhmi tete a um men lai i cu na herhmi tete ahcun Bawipa sinah thla na cam men lai. Atu zan ah a phi a hngakmi nan um rih men lai. Nan thlacam lehnak a phi a hngakmi nan um rih men lai. Nan nunnak cu na nunnak ah cu thlennak hna cu hmuh awkah na hngak rih men hna lai. Na thlacam lehnak kha na hngak rih men hna lai. Sinain tuzan ah hin ka dawtmi hna, thazaang pek kan duh. Tuzan hika na phakmi man hi na thlacamnak an leh cang. Hallelujah. Thla na rak cammi vialte kha a ka let rih lo tiah na ruah men lai. Damnak ding caah thla na cam i atu na dam rih lo. Luatnak ding caah thla na cam i na luat rih lo. Thil pakhat khat na hal i Bawipa nih an pe rih lo. Asinain tuzan ah thazaang pek kan duh ka dawtmi hna. Tuzan i a rami vialte hna Bawipa nih nan thlacam an leh cang na. Hallelujah. Hi ka na rak rat i na ṭhutmi hi na thlacam Bawipa nih an lehnak cu si. Zei ruangah na zaw ko na na ṭhu kho si hi ka hin. Hallelujah. Na nunnak ah Na luat lo na ten na hong ṭhu kho si. Hallelujah. Na thlacamnak kha Bawipa nih a ka let rih lo na ti na tein hi ka na rak ṭhu kho cu teh dawtmi hna. Zei ruangah cucu Bawipa nih na thlacam an lehnak si cu tuzan hi ka na rak phak khawhmi na ṭhut khawhmi hrimhrim hi ka dawtmi hna Bawipa nih na thlacam an lehnak si cang ee. Zei ruangah na zaw ko na tein na rak ṭhu kho i zeidah Bawipa nih na thlacam an leh damnak an let lo in khawhnak tu an pe. Hallelujah. Na thlacamnak cu zei in dah an let lo? Taksa damnak in tuzan ah an let rih lo sinain zeidah an leh hmasa? In khawhnak in an leh hmasa. Cucu damnak nak na herh deuhmi si. Damnak nak in khawhnak kha na herh deuh. Tuar khawhnak, lungsaunak kha taksa damnak nak hmanh in ka dawtmi hna in khawhnak le tuar khawhnak hna cu zumhnak i hriamnam an si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumhnak i a hriamnam cu in khawhnak, tuar khawhnak, lungsaunak te hna hi zumhnak i a hriamnam taktak cu an si. Ka dawtmi hna Bawipa nih na thlacamnak an leh. Taksa damnak in mit in hmuhmi in an let rih lo. Taksa in an let rih lo. Zeitindah an leh hmasa? Thlarau in an leh hmasa. In khawhnak an pek. Na zaw ko nain in khawhnak na ngei na hin ni tiang. Na zaw ko nain tuar khawhnak na ngei. A mak tuk lo maw? Cucu na thei bal maw? Lih lo ten na thei bal maw? Na thei bal maw? Bawipa nih hin tuzan ni ka thlacamnak a rak ka leh ko timi hi na rak thei maw? Na thei lo, na thei lo. Atu ka chim te na thei cang maw? Thei cang an leh ko. Taksa damnak cu an let lo sinain zei in dah an leh? Thlarau lei in an leh, in khawhnak in an leh. In khawhnak a rak in pek. Damnak na hal i zeidah an pek? In khawhnak an pek. A mak tuk. Harnak chungin luatnak na hal i zeidah an pek? Tuar khawhnak an pek. A mak tuk. A mak tuk. Hla zongah kan hal, hla zongah an sak khi. Mu. Zei an ti khi damnak kan hal. In khawhnak na ka pek. Cun teh ralṭhatnak na ka pek. Cun teh hnangamnak na ka pek. Kha damnak kan hal. In khawhnak na ka pek. Damnak kan hal. Bawipa nih taksa in a kan let hmasa lo, thlarau in in khawhnak tun a kan leh. Cu hnu ah cun ka dawtmi hna, taksa zong damnak kha a kan pek ṭhiamṭhiam ko. Kan thlacamnak kha zeitik hmanh ah taksa in a kan let hmasa lo ti kha chim ka duhmi cu si. Thlarau lei tu in Bawipa nih a kan leh hmasa ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, Na taksa sinak in Pathian bia hi zumh a har lio caan te zongah Bawipa kha na zumhnak in upatnak na pek tikah cun khakha Bawipa a rak i lawm tuk. Zeitluk kan dirhmun a ṭhat lo zongah Bawipa cungah kan zumhnak te kha kan chiah pengmi kha khattelei kan chim si ahcun Bawipa upatnak kan rak pek a si. Cucaah Pathian a upatmi hna cu Bawipa nih a upat ve hna ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun ka dawtmi hna kan ṭhanchonak ding hmun a hmasa biknak cu taksa a si hmasa lo. Kan ṭhanchonak ding a hmasa biknak cu kan thlarau nun ah hin a si awk si. Mu taksa lei i ṭhancho hmasa kha i tim hlah u. Thlarau lei ah ṭhancho hmasa tu kha i tim hna u sih. Thlarau lei ah hin kan dam hmasa kha a biapi. Thlarau lei ah a ṭhangcho hmasa dingmi kan simi tu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si timi kha philh hna hlah u sih ti kha tuzan rak rami vialte hna Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Zei ah dah kan ṭhancho hmasa bik lai? Thlarau ah, thlarau ah, mu thlarau ah, thlarau ah kan ṭhancho hmasa bik dingmi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. A biapi hna cu ka dawtmi hna, thla kan cam hnu ah mu nei ruahchannak kha vawlei thilri in thlarau lei i na van thlen tikah cun na halmi kha a ra lai i khuaruahhar thil hrimhrim zong kha na cungah hin Jesuh Khrih min in a lang chih lai ti kha chim ka duhmi cu si. Bawipa sin i thla na cam i nei ruahchanmi kha vawlei si loin thlarau lei i na van mer a si ahcun Bawipa nih khan thlarau lei lawng in an let la lo mu. Na nunnak ah Jesuh Khrih min in khuaruahharnak kha na nunnak ah khan a umter ko lai ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun Pathian mi hna thlacamnak ah hin teimak tein thlacam hna usih. Bawipa sinah hal peng ko hna usih. Bawipa sinah kawl peng ko hna usih. Bawipa cu innka kha king peng ko hna usih ti kha tuzan zongah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Na tonmi harnak kha na dirhmun kha Pathian he nei pehtlaihnak tuah khan na hman dingmi a si ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun tuzan a rak rami vialte hna Bawipa sinah Thiang Thlarau hal cang hna usih. Kan nunnak ah hin kan dihlak in tuzan a rami vialte kan dihlak in kan herhmi cu Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau na ngeih hnu hnu ahcun zeihmanh ṭih awk um lo, zeihmanh thinphan awk um lo. Nifatin te na nunnak hi daihnak, lawmhnak, hnangamnak in na nunnak hi na hman zungzal ko lai ti kha thazaang pek kan duh hna. A si ne ahcun ka dawtmi hna, a si ne ahcun zeitindah Thiang Thlarau cu kan co ne lai? Kan dihlak in kan herhmi Thiang Thlarau si i zeitindah Thiang Thlarau cu kan co ne lai kha? Zeitindah Thiang Thlarau cu kan ton khawh ne lai? Zeitindah Thiang Thlarau cu kan thinlung chungah hin kan umter ning a si lai? Zeitindah Thiang Thlarau cu kan cohlan ning a si lai timi te kha a donghnak ah ka van chim ta lai mu. Cu hnuah cun Bawipa sinah Thiang Thlarau hal in Bawipa sinah thla kan cam hna lai. Zeitindah Thiang Thlarau cu kan co khawh ning a si lai? Na nunnak ah tuzan ah hin Thiang Thlarau kan sawm cang lai caah na thinlung ah hin Thiang Thlarau caah hin timhlamhnak na ngei maw? Na nunnak ah hin Thiang Thlarau tuzan ah na thinlung chungah umter ding ah hin nei ready maw? Nei timlam cia maw timi kha tuzan ah hin a biapi tukmi cu si. Thiang Thlarau kan sawm cang lai atu. Thiang Thlarau kan au cang lai. Thiang Thlarau kan sawm cang lai caah hi na thinlung ah hin Thiang Thlarau caah hin zeitluk in dah timhlamhnak na ngeih? Nei ready maw? Na nunnak ah an dawn khantu um sual maw? Thiang Thlarau caah hin na nunnak ah hin dawn khantu a um sual ahcun cu dawn khantu vialte cu tuzan ah Jesuh Khrih min in hlo dih hna usih ti kha tuzan ah hin Bawipa Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Na thinlung ah lungfahnak um maw? Na thinlung ah mi zei rel lonak um maw? Na thinlung ah uahnak um sual maw? Na thinlung ah phorhlawtnak um sual maw? Cu vialte nih cun Thiang Thlarau hi ol tuk in a ngaih a chiatter. Cucaah cun Thiang Thlarau tuzan ah co ka duh ve ko, tuzan ah Thiang Thlarau hi tin co ka duh ve ko na ti si ahcun mah na thinlung chung i a ummi vialte kha tuzan ah Jesuh Khrih min in na hlonh dih a hau. Cu hnu lawng lawng cun Thiang Thlarau cu na thinlung chungah hmunhma a lak khawh lai. Cucaah cun ka dawtmi hna, tuzan ah Thiang Thlarau na thinlung chungah rak luh dingah nai timlam maw? Thiang Thlarau caah na thinlung hi ready a si maw? Na luat cang maw? Vawlei taksa duhnak na thinlung luat cang maw? Mi huatnak na thinlung luat cang maw? Mi cung lungfahnak na thinlung luat cang maw? Mi huatnak in mi ngaihthiam lonak in na thinlung hi a luat taktak cang maw? Mah a um bu in cun tuzan ah Thiang Thlarau zeitluk in kan auh zongah na thinlung chungah Thiang Thlarau caah hmunhma um lo. Cucaah cun na thinlung kha atui ka van chimmi vialte in na luat hrimhrim a hau. Cucaah tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu kan dihlak tein Bawipa nih a Thiang Thlarau hi tingco dih hna seh ti a kan duh. A Thiang Thlarau hi tuzan a rak rami vialte Bawipa nih tingco dih hna seh ti a kan duh. Cucaah cu kan dihlak ten kan dir hna lai. Saloin cangfahnak tein khan rak kan thian piak te aw. Thangzang kan tong than hna lai na zapi tein thangdan zalong tein na zapi tein kan tong than te ka thong vin ka vin duh mi na si. Amah caan ning ṭhiam ṭhiam a si lai. Shema chakate.